kein raelep, ekwe, juon eṇ kabajjek ippān Western Ruben. Ṃōñā kaṇ ijeṇ eḷap aer ennọ. Ej kabajjek kōn Lul kab Bobo. Im kwōj jab baj bar ṃōn ṇe rej ba Suji. Im kwōj etal im wia niṃōṃ ilo 7-Eleven. O, bwidej. Joḷọk bōd. Leñ roñ etan rej ba ṃōj bwe ippān Alex joḷọk ippān Fernando. Ekkar ñan umpire ioon first ej ba out. Ekōṃṃan bwe en ruo out. Dekdek ṇe kiiō. Ḷeo rej ba Henry. Babe, can you see? Pitcher Alex. Likūt ilowaan, bullpen eo, ḷōmṇak kake, ikūt im letok. Dekdek jān Henry, ewōr, rekōpoḷe, rekōpoḷe. Im jab eṃṃan. Out ball. Babe, can you see? Pitcher Alex. Bar likūt ilowaan, bullpen eo, ikūt im letok, dekdek, ewōr, rekōpoḷe. Erroḷọk jān TV, bōl ippān juon tano, kōrōḷọk ñan juon, throw, ejjab eṃṃan ṃōjjān. Gutter. Double, ekkar ñan chief referee ej ba double. It's okay, boo. Juon karkar ejjab eṃṃan jān shortstop eo ñan ippān Fernando, ijo tok elukkuun ḷap an baj bōtōi. Kōṃṃan bwe en double. Dekdek ṇe kiiō, ḷeo rej ba Kus, pitcher Kus. Jej bar leḷọk ad kaṃṃoolol Colonel Lincoln ke enaaj bōktok nimen likao ro aikuj. Bar kakeememej wōt ñe kwō kōle, ekwe ṃōñā kaṇ ippān Western Ruben eo, eḷap aer ennọ. Jouj im etal im wia kijen. Wōr, ekwe $6, ej baj eṃṃan. Ejjeḷọk wōt ioon. 2-2. Eṃōj an Henry kọọte third, im mour ilo third. Im bar pitcher Alex. Pitcher Alex. Ramsdale. Likūt ball eṇ ilowaan glove eṇ. Ikūt im letok, deñōte jān Kus. Ewōr bōl ippān TV. Juon kōḷaḷ. Go, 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 go. Go to third, go to third. Deñōte Henry. Im mour Kus ṇa ioon third. Eṃōj an wōr juon deḷọñ ñan team Jide. Juon runner, ruo out. Deñdeñ nōṃba 5, ḷeo rej ba Karan. Pitcher Alex, likūt ilowaan glove eṇ an ikūt im letok. Enana. 1 im 1. Pitcher Alex. Bar likūt ilowaan glove eṇ an ikūt im bar jotok. Deñōte jān Karan, juon kōḷaḷ. Okay. Rekōpoḷe, ḷain rekōpoḷe, ewōrḷọk, ewōrḷọk, rekōrkōrḷọk. Eṃōj an mour, eṃōj an mour Karan ṇa ioon second base. Im deñōte Kus. Kōṃṃan bwe en ruo deḷọñ. Ruo out, juon eṃṃaan ioon second base. Deñdeñ ṇe kiiō, likao eo rej ba Gilbert. Im bar pitcher Alex. Bar Ramsdale. Likūt ball eṇ ilowaan glove eṇ an ikūt im jotok. Juon aṃ strike. Pitcher Alex. Likūt ilowaan glove eṇ an ikūt im bar jotok. Juon deñdeñ eo ejjab eṃṃan. Kōṃṃan bwe en ruo aṃ strike. Pitcher Alex. Bar ḷōmṇak kake. Im bar ḷōmṇak kake. Likūt ilowaan glove eṇ an ikūt im jotok. Deñdeñ. Juon strike out. Woo! Three out. Eṃōj an Alex kōṃṃane juon an strike out ilo game in. Ilo bọọk juon. Ekwe jej itok ñan deñdeñ ituḷaḷ in bọọk juon. Score ṇe ej 2. There's my baby. She's sitting down. Bar juon alen eñin semifinal eo an Nāite 2023. Ikōtaan team Jide ippān team ri Ṃajeḷ. Team eo enaaj win, enaaj wanlōñḷọk ñan an bwilōñ ippān team Nation ñan kappok championship. Play ball. Ilo pitcher ḷeo rej ba Kus, Kasi Ali, third base Karan, shortstop Joe. Campbell ilo second base. Yeah, they just started. Henry ilo first base. Ri-deñdeñ nōṃba 1 jān team ri Ṃajeḷ ḷeo rej ba Lailik. Juon aṃ strike, Lailik. Pitcher Kus. This is semifinals. Ri-Ṃajeḷ versus Jide. Ruo aṃ strike. Semifinals. Pitcher Kus. Likūt ilowaan glove eo an. Ḷōmṇak kake im letok. Oh. Juon ball im ruo strike. Pitcher Kus. Bar likūt ilowaan glove eo an. Ḷōmṇak kake im letok, Lailik deñōte, uo. Rekappoḷe, Ali ekappoḷe. Im ball ilowaan glove eo an Ali. Kōṃṃan bwe en juon out ñan team ri Ṃajeḷ. Ejjañin wōr deḷọñ. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ḷeo rej ba Alan. Pitcher Kus. Im bar likūt ilowaan glove eo an. Im ḷōmṇak kake im letok. Swing jān Alan. Juon swing. It's okay, Alan. Let's go. Kōṃṃan bwe en ñan kwe Alan, juon aṃ strike. Im bar pitcher Kus. Bar likūt ilowaan glove eo an, ḷōmṇak kake. Im bar likūt im letok. Juon im juon. Pitcher Kus. Likūt ilowaan glove eo an. Ḷōmṇak kake. Im letok, Alan deñōte. Oh, wow. Ruo aṃ strike im juon aṃ ball. Pitcher Kus. Likūt ilowaan glove eo an, ḷōmṇak kake. Im letok. Ruo ruo. Pitcher Kus. Bar ḷōmṇak kake. Likūt, ḷōmṇak kake. Likūt ilowaan glove eo an, im letok. Alan deñōte. Eḷap ball ṇe. Go, Alan. Let's go, Alan. Think fast, think fast. Ruo ruo ñan kwe Alan. Pitcher Kus. Likūt ilowaan glove eo an. Ḷōmṇak kake im letok. Alan deñōte. Ewo, eḷap ball ṇe, eḷap ball ṇe. Ruo ruo. Pitcher Kus. Pitcher Kus ñan Alan. Likūt ilowaan glove eo an im letok, juon break. Ewo, ḷọk, rekappoḷe. Joe ekappoḷe. Im ball ilowaan glove eo an Joe. Wow, juon ball eo ṃanṃan jān Joe. Kōṃṃan bwe en out Alan. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ḷeo rej ba Richard. They just started. Pitcher Kus letok. Juon aṃ strike, Richard. You're welcome. Pitcher Kus. Likūt ilowaan glove eo an, ḷōmṇak kake im letok. Ruo aṃ strike, Richard. Let's go, Team Ri-Ṃajeḷ. Pitcher Kus. Likūt ilowaan glove eo an. Ḷōmṇak kake. Im letok. Juon break eo ejjab eṃṃan. Eṃṃan jān ri-jet eo, ri-kōpoḷe, ri-kōpoḷe, ri-kōpoḷe. Im ḷọk jān joba. Right field ṇe, eñṇe, ri-jet ṇe, eñṇe, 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 eñṇe. Eo, ri-jet ṇe ioon third base. Jide. Let's go, Team Ri-Ṃajeḷ. Just kidding, babe. Just kidding. Ñe ejejjet, 31 eo. Let's go, Jide. Pija kuj ṇe Timmy. Good hit. Pija kuj, likūt ḷọk glove eṇ. Ḷōmṇak kake im Timmy letok. Juon aṃ strike Timmy. Ebar pija kuj. Bar likūt ḷọk glove eṇ. Im Timmy bar letok, Timmy rektwe. Juon kōta eṃṃan ṃōn Timmy. Juon kōta eṃṃan ṃōn, kōṃṃan bwe en deḷọñ ri-jet. Oh, there you go. Second. Eoḷọk, en mour ṇa ioon second base. Wow, wow. Eṃōj an deḷọñ juon, deḷọñ ñan team ri-Ṃajeḷ. Kōṃṃan bwe score ṇe adeañ 2 ñan 1. We're playing next after this game, and then it's gonna be Kōrā. They're only using one field. Ri-ḷōñ ṇe kiiō ḷọk ej ba Paulson. Ak kajjio an team ri-Ṃajeḷ. Pija kuj ṇe Paulson. Pija kuj. Likūt ḷọk glove eṇ, ḷōmṇak kake. Im Timmy letok, Paulson rektwe. Lale ball ṇe lukwōj. Eñṇe lukwōj. Jouj im juṃaantak ball kaṇ. Jouj, juṃaantak ball kaṇ. Jouj im juṃaantak ball kaṇ. Jouj im juṃaantak. Pija kuj. Likūt ḷọk glove eṇ, letok. 1 im 1. Pija kuj ṇe Paulson. Ḷōmṇak kake. Im Timmy letok. Rektwe jān Paulson. Ewo. Ri-kōpoḷe. Ri-kōpoḷe. Ri-kōpoḷe ilo. Ri-kōpoḷe. Ri-kōpoḷe. Kōṃṃan bwe en deḷọñ Timmy. Paulson ṇe wōt. Eñṇe wōt. Eñṇe wōt. En mour Paulson ṇa ioon second base. Ri-kōpoḷe. Likao eo rej ba ball. Ri-kōpoḷe ṇe kiiō likao eo rej ba ball. Score position ñan ba ball. Let's go, Marie. Ruo out, ruo deḷọñ. Juon eṃṃaan ioon second base. Pija kuj, letok. Juon aṃ strike ball. Pija kuj. Bar ḷōmṇak kake. Im Timmy bar letok. Rektwe jān ball. En jab eṃṃan. You got it, Bo. Ruo aṃ strike. Pija kuj. Likūt ḷọk glove eṇ, ḷōmṇak kake, im Timmy letok, juon swing im out. It's okay, Bo. Wow. Eṃōj an kuj bar kōṃṃane juon an strike out. Kōṃṃan bwe en ruo out, ruo deḷọñ. O, jilu out. Is mom looking for me? Score ṇe adeañ ej 2 ñan 2. Jej itok ñan ikkure, itok ḷọk ball 2. Come over here. Jej lo mour. Go tell them to come over here. Jide. Eṃṃool ilo dugout eṇ. Dustin wants me to. Eṃṃan an ḷein kōtōbōlbōl Jide. Likao eo ejeḷā. Dustin wants me to live for him. Ettōr, ettōr, ettōr. Ettōr, ettōr, ettōr. The wagon is under Kathy's tent. Tent. Yeah, the BYU one. Ebar pija, pija dik ṇe, Loki. Pija dik, im Timmy letok. High ball. Ebar pija dik. Bar ḷōmṇak kake, im Timmy letok, Loki. 1 im 1. Pija dik. Lukkuun ḷōmṇak kake. Im Timmy letok. Ruo aṃ ball im juon aṃ strike. It's okay, Jide. Let's go. Pija dik. Bar ḷōmṇak kake, im Timmy bar letok. Jilu aṃ ball, juon strike. Im bar pija dik. Bar likūt ḷọk glove eṇ. Lukkuun ḷōmṇak kake, im Timmy letok. Eṃōj an wōj ñan kwōlo Loki, full count. Tijālik. Ḷōmṇak kake. Jilu team letok ḷoor kein juon. Juon, juon eo ejjab, eṃṃan jān ḷoor kein kōṃṃan bwe en out. Im eṃōj an bar etal ñan Alik juon strikeout. Kōṃṃan bwe en total strikeout ñan Alik ej ruo strikeout. Ri-deñdeñ ṇe kiiō likao ro ej ba Eric. Let's go, Eric. Juon aṃ strike. Eric ear itōn kajjioñ bunt im ijoke ejjab tōprak. Tijālik, likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Eutiej. Kōṃṃan bwe en wōj ñan kwe 1 1. Im bar Tijālik. Bar likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Juon eo. Eric. Ejjab tōprak. 2 1. Tijālik. Bar likūt ilowaan globe eṇ. Oh my gosh. An team letok. Anyway. 2 2. Tijālik. Both team, they're Ṃajeḷ. Oh, wow, go you, Alan. Woohoo, beautiful. Wow. Myrtle, both teams' name is called Ri-Ṃajeḷ, and then the other team is Jide. Maria, I was just cheering for you. Let's go, Joe. Juon aṃ ball. Sweep, man, sweep. Im bar Tijālik, likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Juon eo, ewo. Riley eo, ewo. Wow! Home run! Oh, oh, oh. There we go. Wow! Woohoo! Beautiful. Kōṃṃan bwe en etal juon deḷọñ ñan team Jide. Juon deḷọñ, ruo out. Ri-deñdeñ ṇe kiiō likao ro ej ba Ali. Juon pop eo ejjab eṃṃan jān Riley im kōṃṃan bwe en deḷọñtok Joe. Tijālik, likūt ilowaan globe eṇ an. Low ball. Tijālik. No. Tijālik. Likūt ilowaan globe eṇ an letok. Ej jaaṃ eo jekjek, ruo aṃ ball. Tijālik, Alik. Likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Jilu aṃ ball. Tijālik, Alik. Likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Juon aṃ strike. Im bar Tijālik. Bar ḷōmṇak kake. Likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Wow, that was beautiful. Wow. Kabbokbok ñan aolep ri-Alik ro. I think Bo forgot that these guys are short. Kōṃṃan bwe en etal ruo deḷọñ. Ruo out, ruo deḷọñ. Ri-deñdeñ ṇe kiiō likao ro ej ba Debọñ. Tijālik. Ṇa Debọñ. Team letok. Eutiej. Juon aṃ ball. Im bar Tijālik. Bar likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Deñdeñ jān Debọñ. Two home runs in a row. Juon deñdeñ eo ejjab eṃṃan. Tijālik. Lukkuun ḷōmṇak ke ball kaṇ ej ṃan Debọñ kake. Team letok. Eutiej. Ruo aṃ ball im juon aṃ strike. Debọñ. Tijālik, team letok. Im bar ḷọk jān Alik. Ewo, ewo, ewo. It's okay, Bo. It's okay. Kakōtkōtṃaantak Bo. Ijoke etūbbok. Im kōṃṃan bwe Debọñ en mour ioon ball base. Ri-deñdeñ ṇe kiiō likao ro ej ba Henry. Tijālik, team letok. Ewo, ewo. Out. Ekkar ñan rūkaki Joel ej ba out. Im kōṃṃan bwe en jilu out. Jilu out, ruo deḷọñ. Score ṇa de. Yeah. Total score. Yeah, Bo's playing. He's Ri-Ṃajeḷ's shortstop. Team Teenage 11 2. Hi, Steph. Ettōr, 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 ettōr bwe ñan umpire kūr ñan play ball. Ettōr. Aselina Salau. Play ball, play ball. Juon ri-ḷañrañ. Ri-ḷañrañ nōṃba 1 ñan team Ri-Ṃajeḷ. Ej pitcher, alik ṇa, pitcher Kus. Pitcher Kus. Likūt ilo an glove ṇa. Ḷōmṇak kake in team letok. Juon aṃ strike. Im bar pitcher Kus. Ḷōmṇak kake. Hi, sis, we're playing next. In team letok. Rekto jān alik. Ewōr ball. Ewōr, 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 ewōr. Out ball. Out ball. Wow. Juon ri-ḷañrañ eṃṃan jān alik ijo wōt ke. Out ball. Ewōr, eṃṃan ḷañrañ bwe alik. Ruo aṃ strike. Ejjañin wōr aṃ ball. Out ball. Jej kure ituḷaḷ in ball ruo. Pitcher Kus. We're on to box two. Lukkuun ḷōmṇak kake. Likūt ilo an glove ṇa. In team letok. Rekto jān bar alik. Ewōr ball, ball, ball. Wow. Good idea. Jouj im lale ajri jiddik ro. Jouj im lale ajri jiddik ro. Pitcher Kus. Likūt ilo an glove ṇa. Ḷōmṇak kake in team letok. Alik rekto. Ewōr lale ball, lale ball. Ball, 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 ball. Ebaj bar lel libotḷọk ito jidik. Ar, enaaj ṃool kaptan. Koṃwin jouj im lale. Oh my gosh. Iọkwe im jab kar. Im pitcher Kus ṇa alik. Pitcher ṇa pitcher. Pitcher Kus in team letok. 2 1. Juon kadkad ejjab eṃṃan jān Kus. Eḷap an baj diwōj. Ball, ball. 2 1 ñan kwe alik, ruo aṃ ball im juon aṃ strike. Sorry. Pitcher Kus, likūt ilo an glove ṇa in team letok. Wow. Joñan an im ball kaṇ rej mijel kaṇ. Im pitcher Kus, bar likūt ilo an glove ṇa, ḷōmṇak kake. In team letok, juon, juon, wow. Im pitcher Kus strike out, pitcher alik. Im kōṃṃan bwe en etal ñan Kus, ruo aṃ strike out. Ri-ḷañrañ ṇe kiiō likao eo rej ba Fernando Agni. Let's go, Ri-Ṃajeḷ. All the way from Rongelap. Eñṇe ippān pitcher Kus. Ḷōmṇak kake. In team letok. Juon aṃ strike Fernando. Im bar pitcher Kus. Ettōñ likliklikḷọk kake. Ṃaat ṃaat tak. Likūt ilo an glove ṇa, ḷōmṇak kake. In team letok. Ruo aṃ ball strike ḷe. Fernando. Pitcher Kus. Im bar ḷōmṇak kake. Likūt ilo an glove ṇa in team letok. Juon ball tabōlbōl. Ruo aṃ strike im juon aṃ ball. Juon out. Wow! Eṃōj an bar Kus kōṃṃane bar juon strike out. Oh my goodness. Eṃōj etal ñan Kus jilu an strike out. It's okay. Pitcher alik, ej ruo an strike out. Pitcher Kus, jilu an strike out. Dad, are they coming? Likao rein rej jab kōṇaan luuj jān doon. Rej ba ḷōtan an tōrṃaan jān an ball im dāpilḷọk ioon Utah in. Ekwe jideek ri-Ṃajeḷ. Pitcher Kus, likūt ilo an glove ṇa. Edeḷọk. Juon aṃ ball reserve. Kwōj ṃool, sis. Kwōj jideek. Im bar pijak buuj, liklak klob eṇ an Iktim Letok, Richard Juin. Juon juin eo ejjab ṃōk jān Richard im kōṃṃan bwe ro jekōn bwe Richard 1 im 1. Ruo out, ej 1 deḷọñ. Im bar pijak buuj. Bar liklak klob eṇ an Iktim Letok, Richard Rōkta, ewo, ewo, juon bōḷ, juon bōḷ, juon bōḷ, juon bōḷ. Whoa! Beautiful catch! Wow! Let's go, brother! Woohoo! Beautiful! Wow. Eṃōj score ṇe adeañ kōn an dekdek ilo score ṇe rej ba. 4 ñan 2. Team Jide eḷḷā kōn 2. Beautiful catch. Eḷap aō lo turin mejān coach eṇ an Jide eḷap an ettōkdikdik. Ej ba, aō iiō. Ekkar ñan jimjān ej ba, etọḷ etọḷ. Amen iiō. Enaaj alikkar. It's still anybody's game. Jej itok ñan ikkure ituḷọk in bọọk 3. I hope this video is clear for you guys. Ettōr, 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 ettōr. Ettōr bwe kiiō ñan bar kūr ñan play ball. Kūr ñan nōṃba 1 jān team Jide ḷọk rej ba Goose. Pijak buuj ṇe pijak. Pijak Iktim Letok. Eutiej. Oh, everybody, stay humble. Yeah. Ekwe joḷọk bōd, joḷọk wōt bōd. Ekar kain ṇe kōṃṃan wōt jiṃwe ak eṃṃan, eṃṃan. Juon miscommunication ippān likao ro rej jerbal ie ak joḷọk wōt bōd. What's my father-in-law saying? Ejiṃwe, ejiṃwe, kuj ej rañrañ ilo tōre. Yeah, they got the thing mixed up. They thought that Henry was supposed to hit next, but he hit last, and he was out. So they thought he was supposed to be hitting. So yeah, it's not that serious. Wow. Is your father-in-law the umpire right here? Home base umpire? Not just the umpire. Wow. Henry sucks. Why is he still playing? Oh my gosh. Oh. Your father-in-law was just saying to the Jide team to be quiet because their coach Kappa was there to speak for them because the boys were speaking out. So he was just putting them letting them know they got a coach for all that. They don't need to do all that talking. Oh my gosh, he looks like Austin. Oh my gosh, I'm just looking at him. He looks like Austin. I think I met him yesterday when he was talking to Dustin. Jouj, jouj, ilo tariṇae. Ñe ej jilu out, itok im kōṃṃan kajjanij bwe ebwe an pok, ebwe an pok. Yeah, I met him yesterday. Sorry, I didn't. I had to see his face. Yeah. Ak enaaj eṃṃan. I met him yesterday. Pitcher Alik letok, rekta jān, jān. Sorry. Juon kōṃanṃan bwe jān Alik im joḷọk ñan pen Bōnatō im kōṃṃan bwe en out kar. He looks just like Austin. Im pitcher Alik. Sorry, Pearl. Juon arm strike. Im bar pitcher Alik. Bar likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Juon, juon. Im bar pitcher Alik. Likūt ilowaan globe eṇ an team letok. Rekta jān Calvert. Ruo arm strike im juon arm ball Calvert. Oh, goodness. Juon nejin rōnna ioon third. Juon out, ejjañin wōt deḷọñ. I hope this video is clear for you guys. Ej ba juon. Juon ball eṃṃan ṃōn jān Alan im kōṃṃan bwe en ruo out. Rōñrōñ kiiō, likao eo rej ba low key. Pitcher Alik ṇa low key. Ikūti im letok, juon swing ejjab eṃṃan jān low key im kōṃṃan bwe en juon arm strike. Im bar pitcher Alik. Bar likūt ilowaan globe eṇ an. Ikūti im letok low key swing. Ruo arm strike low key. Ruo arm strike, ejjañin wōt arm ball, Bush ioon third. Ruo out, ejjañin wōt deḷọñ. Ruo juon. Im bar pitcher Alik, Alik. Likūt ilowaan globe eṇ an team letok low key swing. Out. Wow. Bar lōñ kōlōñ ṇe an ḷeṇe Alik. Ḷe ie ḷeṇe an lukkuun tutu jibboñ. Oh my goodness. Eo, jej itok ñan ikkure ituḷaḷ in bọọk jilu. Ituḷaḷ in bọọk jilu. Ekar etal ñan 0-0. Kiiō jej itok ñan ikkure ituḷaḷ in bọọk jilu. Score ṇe adeañ ej 4 ñan 2. Ri-rōñrōñ ṇe. Juon strike. Pitcher Kuj ṇa ḷaik. Pitcher Kuj. Ḷōmṇak kake ikūti im letok rally. Juon bati ejjab eṃṃan jān rally im kōṃṃan bwe en out ball. Ruo arm strike rally. Ejjañin wōt arm strike. Ejjañin wōt arm ball. Im pitcher Kuj. Bar likūt ilowaan globe eṇ an. Ḷōmṇak kake. Ikūti im letok, rally swing. Im bọọk ippān Karen. Ewoḷọk, kadkadḷọk. Juon, oh, Karen. Wow. Juon overthrow jān ḷeo rej ba Karen. Kōṃṃan bwe rally en mour ioon first base. Ri-rōñrōñ ṇe kiiō ḷeo rej ba Alan. Pitcher Kuj ṇa Alan. Birthday line, eh? Pitcher Kuj. Ball, same ball. Likūt ilowaan glove eṇ an. Let's go, Bertila. Ḷōmṇak kake. Ikūti im letok, aḷe swing, lale ball eo lukwōj, lale ajri ro. Jouj im kōbōd bōran ajri ro. Eṃōj an wōj ñan kweaḷ in juon aṃ strike. Juon nejim eṃṃaan ioon first base. Ej jañin wōr out. Pitcher kuj. Wow. Juon karkar eṃṃan jān Kasio ḷọk ñan first base. Ijo wōt ke eroḷọk jān glove an first base eo. Kōṃṃan bwe Riley en mour wōt ioon first base. Pitcher Alan. Likūt ilowaan glove. Ediwōj. Ruo aṃ ball im juon aṃ strike. Im bar pitcher kuj. Bar ḷōmṇak kake. Im likūt ilowaan glove eṇ an. Ḷōmṇak kake. Ikūti im letok, aḷe swing. Juon kōtaan eṃṃan, rōk ball eo ilo left, wow! Juon kōtaan eṃṃan. Wow. Im kōṃṃan bwe Riley en kañōt tok. Riley letok, eñṇe tok, eñṇe tok. Im deḷọñ tok arōk. Riley ṇa ioon. Wow. Wow, juon. Let's go, Alan. Im Alan wōj ioon third base, ej ba let's go. Ri-dikdik ṇe kiiō ḷọk ej ba reset. Im pitcher kuj lukkuun ḷōmṇak kake, ball ṇe ej ṃan ḷeṇe reset kake. Ikūti im letok, juon swing ejjab ṃan jān reset eo, out ball. Wow. Ekwe likao ro rej lukkuun kōmaate. Ejjeḷọk bar kōttar ippāer. Pitcher kuj ikūti im letok. Juon juon, eḷap an baj utiej. Pitcher kuj. Likūt ilowaan glove eṇ an, ikūti im letok. Lale ball eo lukwōj, eñṇe lukwōj, eñṇe lukwōj. Ruo aṃ strike im juon aṃ ball. Reset. Juon nejim eṃṃaan ioon third base. Juon deḷọñ, ejjañin wōr out. Jej kure ilo laḷ in box in. Im pitcher kuj, bar likūt ilowaan glove eṇ an, ikūti im letok, juon swing. Wow. Eṃōj an bar kuj kōṃṃane juon an strikeout. Im eṃōj an etal ñan kuj, emān an total strikeout. Juon out. Juon deḷọñ. Juon eṃṃaan ioon third base. Ri-dikdik ṇe kiiō likao rej ba Timmy. Pitcher kuj ṇa Timmy. Pitcher kuj ikūti im letok. Juon aṃ strike. Im bar pitcher kuj. Bar ḷōmṇak kake. Likūt ilowaan glove eṇ an, ikūti im letok. Timmy swing, lale ball ṇe, lale ball ṇe, eñṇe wōj. Eñṇe wōj, eñṇe wōj. Oh, wow. Ej baj kajoor likao e, ej ball eo ijjuo. Ej baj rup kilaaj in ṃōn policeman eo jidik. Yeah. Dang. Ej kab etetal in bōjrak. Pitcher kuj ikūti im letok. Wow! Ekkar ñan chief umpire Aljan ej ba, man is out. Ekōṃṃan bwe en jilu out, o ruo out. Ruo out ñan team ri Ṃajeḷ. Juon deḷọñ. Ruo out, juon deḷọñ. Juon eṃṃaan ioon third. Ri-dikdik ṇe kiiō ḷọk rej ba Paulson. Eṃōj Paulson ṇa kuj. Pitcher kuj. Im bar ḷōmṇak kake. Likūt ilowaan glove eṇ an. Ikūti im letok, Paulson swing. Oh, shoot. Im kāālōt ball eo ñan kiiō. Ippān backstop. Im pitcher kuj, lukkuun ḷōmṇak kake, ball eo ej ṃan. Paulson ṇa. Ikūti im letok, juon kōtaan eṃṃan jān Paulson. Juon kōtaan eṃṃan jān Paulson. Kōṃṃan bwe en koṃ roñ, koṃ roñ. Āinwōt jeḷak roñ an Alan ḷọk im ej ba ḷọk ḷọk jān ṃaak tutu. Dead. out, ruo. Ruo out, ruo deḷọñ. Pitcher Kuj ṇa ball. Pitcher Kuj, ikijjien letok, ball swing. Jouj im juṃaantak ball ko, jouj. Jouj im juṃaantak ball ko. Juon ṇa likim, juon ṇa likim. Time out ṃokta. Yeah, let's go, Marie. Ri-alwōj ro, jouj im juṃaantak ball ko. Jouj, jouj ilo kautiej. Ekwe en jaar bar ṃōj kūr ñan play ball. En pitcher Kuj ṇa ball. Ikijjien letok. Ball. Oh my gosh! Wow, let's go, Marie! Woohoo! Juon kōtaan ṃadṃōd jān ball. Kōṃṃan bwe en deḷọñtok ball in. Eṃōj jilu deḷọñ ñan team ri-Ṃajeḷ. Beautiful. Juon eṃṃaan ilo second base. Wow. Āinwōt aō kar ba iṃaanḷọk ke, game e ej juon game eo an kallimoomo. Time out ṃokta. Time out Jide. Time out ñan team Jide. Game e ej juon game eo an kallimoomo. Āinwōt ke likao rein rej kate er jān doon bwe ren maroñ advance ñan final game ikōtaan team kein ruo ippān team Nation. Pearl said. Eṃṃan. Ṃōttan wōt ruo aṃ time out team Jide. Ekwe ālikin kweilọk jidikdik eo ilo an likao rein kọkoṇ team Jide aer. Eṃōj an bar umpire eo kūr ñan play ball. Ekwe pitcher Kuj ṇa pitcher. Errọ Marie. Raar tutu jān jibboñ. Eṃōj pitcher Kuj ḷōmṇak kake. Look at me, speaking Marshallese, wow. Ḷōmṇak kake. Ikijjien letok. Errọ Marie, raar tutu jān jibboñ. Hopefully I said that right. Im bar pitcher Kuj. Pitcher Kuj ṇa pitcher ālik. Ḷōmṇak kake. Likūt glove eo an, ikijjien letok. Juon. Wow. Three outs. Wow. Jeṃanan eṃōj aetok likao eo Kuj. Kāālōñḷọk wōt im foul ball eo. Jilu deḷọñ. Im kōṃṃan bwe score ṇe. Maggie. 5 ñan 3. Maggie's calling me. Wata eo eṃōkaj eḷḷā eo. Ebwijbwij ear West Valley. Ekwe team ri-Ṃajeḷ. Can you call Maggie? Team Jide. Can you call Maggie? Enaaj Alex. Uwaak eo ej ippaṃ. Play ball, play ball. Jouj im ettōr, jouj im ettōr. Ettōr bwe en referee ej kūr ñan play ball. Jej kūr itulik in bọọk emān. Score ṇe adeañ 4 ñan 5. Team ri-Ṃajeḷ kōn juon. Wow, juon kadkad ejjab eṃṃan, eṃōj lel kōmeañ wōj. Eṃṃan an utiej. Ālik ri-deñ, ewōr ri-kōpool, ri-kōpool ilo second base. Eṃōj an bọọl eo an glove an rūkaki Randy. Oh, Chichi, your dad's playing. Rekōn ṇe kiiō likao eo rej ba Joe. Pitcher ālik. Wow, juon kōtaan ṃadṃōd jān Joe. Im kōṃṃan bwe en mour ioon second base. I honestly thought he didn't play anymore. I forgot he's, like, the OG OG. Hello? Where you at? I'm I'm here watching the game. Juon aṃ ball. Oh, I forgot that you were doing live. The girls were looking for you 'cause they Ebar pijali. Can you bring them? Yeah. I'm, so my, what is that called? Where is it? My wagon, my black wagon is under Kathy's tent. Do you see the BYU tent? It's next to, yeah, can you bring the wagon with you? It has all the girls' stuff, so they can sit next to me. Okay, see you here. Okay, gracias. Bye. Wow, ruo aṃ strike. Eṃōj an wōj ñan kwe Debōñ, ruo strike. Juon kōṃṃan ioon second base. Eutiej jidik. Pijali likūt an bōb eṇ an. Wow, out, out. The man is out. Aḷi ear kajjioñ kọọte third base. Ijo ṇe ke likao team eo ejjeḷọk ko ippān. Kadkadḷọk jān ḷeo rej ba ball, leḷọk ñan ippān team eo, im kōṃṃan bwe en out. Aḷi ṇa ioon third base. Ri-kōnke ṇe ej debōñ wōt. Wow. Eṃōj an wōj ñan kwe debōñ, full count. Pitcher Alik, likūt an bōb eṇ an, deñōte, ewoḷọk. Alik ej ba kōtḷọk. Joñan an Alik kate, eṃōj an utūk ato an im jolōḷọk im bọọrbọọr. Alik, kwōn jab bar kain ḷe iiō. Score ṇe ad, 5 ñan 5. Jej kure ituḷọk. It's a tie score. Jej kure ituḷọk in bọọk men, score kaṇ iar 5 ñan 5. Likao rein rej jab kōṇaan luuj jān doon. Ebwe aer kate rein jān doon. Ñan ri-alwōj ro, jouj im jab meḷọkḷọk in wiak kijak ṃōñā ilo booth kaṇ ijeṇ ej lik. Eḷaptata ñan booth eṇ an ḷuwe Western Ruben. Kōn prize ṇe rej ba 6 taḷa oṇāān juon. Plate ke ta ñan ej wiaka. Wia ilo booth ṇe an kijeer ijeṇ ej lik tata. Elōñ eñin Ṃajeḷ, kwōmaroñ ñan pejere ñan aolep kain. Wow. Jet iiō ko ebwe ad jejjañin ṃōñā jān ke jaar jutak ijeṇ ilo 1992 eo ñe ej ṃōñā juon. Ḷōmṇak e, ej kab ḷotak. Juon kōtaaṃṃan, bọọb ippān jo. Ekkar ñan aṃ ba eṇ ioon first base ej ba safe. Eṃōj an mour bōnānto ṇa ioon first base. Ri-kōnke ṇe ej rūkaki Randy. Pitcher Kus ṇe, rūkaki Randy. Let's go. Pitcher Kus. Likūt ilo glove eṇ an team letok. Let's go, Ruby Ann. Eḷap an baj utiej. Im bar pitcher Kus. Likūt ilo glove eṇ an. Ikūti bar jotok, rekrek jān rūkaki. Juon im juon. Pitcher Kus. Likūt ilo glove eṇ an. Ikūti bar jotok, rekrek, juon kōtaaṃṃan. Kōtaaṃṃan. Illu Allen. Ej jañin wōr out. Ruo eṃṃaan ioon base. Juon ilo third base. Bat ej right. Eñoḷọk, rekōrkōrḷọk. Im bobble an globe an Henry. Kōṃṃan bwe en out Riley. Juon out. Juon out. Ruo runner ioon base. Juon ilo third im juon ilo second. Ri-kōjdat ṇe kiiō likao ro ej ba Alan. Bertie Lanning. Im pija kuj an globe eṇ an. Ikōt im letok. Juon out ball. Let's go, you, Bertie Lanning. Sorry, people are calling. Sorry, sorry. Im bar pija kuj. Im bar likjab an globe eṇ. Ḷōmṇak kake im letok. Ruo strike. Juon out out. Pija kuj. Likjab an globe eṇ an im letok. Juon jān Alan. Im kāliktak. Kōṃṃan bwe en ball ruo ñan kwe Alan. Ruo juon. Pija kuj. Likjab an globe eṇ an. Im ḷōmṇak kake im letok. Ruo ruo. Let's go, Jide. Im bar pija kuj. Bar ḷōmṇak kake, likjab an globe eṇ an. Im letok. Rekōtata, wow, juon. Iturin wōt Tato. Kōṃṃan bwe en deḷọñtok ri-kaki Randy. Mour Alan ṇa ioon second base. Im deḷọñtok ḷọk ri ba Fernando. Im ej ḷeo Alan kōṃṃane ruo an RBI. Total RBI ñan Alan ej 5. Juon out, ruo deḷọñ. Juon eṃṃaan ioon second base. Ri-kōjdat ṇe kiiō ḷeo rej ba Richard. Pija kuj, likjab an globe eṇ an. It's okay, Karen. Wow. Richard, Richard ekar batti. Eṃōj Karen ear kajjioñ kōpoole. Ettōr ṃaantak, ettōr ṃaantak, ijo tōke, eruj ijin. Im pija kuj. Bar likjab an globe eṇ an. Ikōt im bar letok, Richard rekōtata, im bar juon ñan Richard, Alan ṇe tok, eñṇe tok, eñṇe tok, eñṇe tok, Richard ṇe, Richard ṇe, eñṇe, eñṇe. Wow! Let's go! Eṃṃan ikar. Eṃōj an deḷọñtok jilu deḷọñ ñan ri-Ṃajeḷ. Juon out out. So funny. Ri-kōjdat ṇe kiiō ḷeo rej ba Timmy. Oh, this guy can hit. Im pija kuj. Likjab an globe eṇ an. Ḷōmṇak kake im letok. Edeḷọñ. Meḷeḷein ke ej jañin wōj ñan kwe juon ball. Im pija kuj. Im bar likjab an globe eṇ an, ḷōmṇak kake. Ikōt im bar jutak. Rekōtata Timmy. Wow. Rekōpoole. Joe ekōpoole. Joe ekōpoole. Joe ekōpoole. Wow. Eruj likin oke. Jouj im jobatak ball ṇe. Thank you, thank you. O, lale ball ṇe, lale ball ṇe, lale ajri ro. Marie? She's right there. Green shirt. Official timeout. boṇe. Pitcher kuj ṇa ḷọk eba, Tini. Ui, sorry. Etan etal in Bosa. Pitcher kuj in letok, Tini letok, ewōḷọk. Erọḷọk jān glove, erọḷọk jān glove, tato. Kōṃṃan bwe Tini en safe ṇa ioon first, im Richard ṇa ioon third. Ri-ṇe kiiō ḷọk rej ba, Paulson. Koṃṃool Rimi. Juon out, juon out. Ri-kōnke kiiō ḷọk ej make jeḷā kōnke ippān team ri-Ṃajeḷ ḷọk rej ba Paulson. Sorry, let me get situated. What? Etal jet, etal jet. Joe ej ḷōmṇak ball eo pād ilowaan glove an, etan kajjioñ kadkad ijoke ej team, etal ball eo. Eṃōj ad wōj ñan kwe ball eo jān juon arm strike. Deḷọñtok Richard. Kōṃṃan bwe en deḷọñ ñan team ri-Ṃajeḷ. Oh! Ej baj lōñ eo jidik. Eṃṃan, eṃṃan, ejjab, ejjab. Oh, iar bōkta, iar bōkta, ḷe ball eo ej jeḷā kōtata kijeñ. Team in etok, eñin etok, eñin etok, eñin etok, eñin etok, eñin etok, eñin etok. Ball eo ej wōḷọk. Erọḷọk, erọḷọk. Eñin erọḷọk. Wow. Jab kadkad ko rejjab eṃṃan. Eṃōj an bar deḷọñtok juon, deḷọñ ñan team ri-Ṃajeḷ. Kōṃṃan bwe en ḷalem. Wow. Ḷalem deḷọñ ñan team ri-Ṃajeḷ, juon wōt out. Im ball jān ioon second base. Pitcher kuj letok. Ball eñin. Ejjab jejjet. Im pitcher kuj. Bar likūt ḷọk glove eṇ an team letok. Jilu aṃ ball kuj. O, ruo ball. Joḷọk bōd. Pitcher kuj team letok. Jilu aṃ ball. Jilu ball juon strike. Oh, hello, Maggie. Are the girls here with you? Pitcher kuj. Ḷōmṇak ka. Ej team letok. Ball eñin, ball eñin lukkuun, eñin lukkuun. They didn't wanna come? Jouj im jota ball ṇe. Kōnnaan ṃōk kwōpād jekōn, jouj im juṃae ta ball ṇe. Do you want some lugur? Do you? You want to? Juon wōt out. Juon wōt out. Kaister Lincoln. Walk. Walk. Ri-kōnke ṇe kiiō ḷọk rej ba Halik. Pitcher ṇe, pitcher. No, I don't even know. Team Ri-Ṃajeḷ is leading. Pitcher kuj. Likūt ḷọk glove eṇ. Ḷōmṇak kake, ej team letok. Juon aṃ ball. Relax, relax. Im pitcher kuj. Bar ḷōmṇak kake, ej team letok, alikkar ewōḷọk. Joe etan ball. Im ball ippān Joe. Beautiful catch, Joe. Beautiful catch. Wow. Juon ball eṃṃan jān Joe. Letok ippān Tato. Im kōṃṃan bwe en out ball jān. Im out ball. Jilu out. Jilu out im ḷalem deḷọñ. Ettōr, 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 ettōr. Total score. Total score ej 12 ñan 5. Team ri-Ṃajeḷ kōn. Did you hear the score? 6. Plenty of time. Jej itok ñan ibūruō ituḷañ in bọọk 5. Ituḷañ in bọọk 5. They've been coming in. Somebody doesn't know how to count. LOL. Let's go, Henry. Henry. Wow. Juon catch. Jotok ñan kōṃṃan bwe en out, Henry. Maggie. In the cooler. I don't know why Mom told me to bring that too. What? The chairs? Yeah, but we're gonna come. I'm gonna set up the girls right here, so when we play. Oh, nice. Yeah. Juon strike. Juon, juon. Nicole? Yeah, where did I put mine? Oh, do you mean Luwar? Yeah. I don't know where I put mine. Wow. Beautiful home run. First base. Hi, sis. Ekkar ñan aō ba ioon first base, ej ba safe. Okay, your home run, Tato. Oh. Crystal got in. Oh, I'm glad. I'm glad you guys can see clear. Let's go, Seaboy. Jilu an ball. Ebar pija alik, bar likūt an klọb eṇ an Ikinnetōk. Wow. Karen, come on, Karen. Ooh. Ruo out. Let's go, Ollie. Ruo out, juon deḷọñ. Pija alik. Juon. Yeah, beautiful. How many came in, Maggie? Two? Three? So it's what? 12-8? Yeah. 12-8. Ri-Ṃajeḷ 12, Jide 8. Eṃōj an Alex kōṃṃane juon an. Go, Joe! Kōta eṃṃan ṃōn im. This is my brother-in-law. Let's go. Yes! Woo! Beautiful. Let's go, Rikka! Woohoo! Emōj an deḷọñtok, emān deḷọñ. Ruo out. Ruo wōt out. Juon aṃ strike out. Im pija alik, likūt an klọb eṇ an Ikinnetōk. Juon im juon. Im bar pija alik, bar ḷōmṇak kake. Sorry for the screaming. Likūt an klọb eṇ an Ikinnetōk. Ruo aṃ ball. Pija alik. Likūt an klọb eṇ an Ikinnetōk. Jilu aṃ ball. Jilu ball im juon strike. Pija alik. Bar likūt an klọb eṇ an Ikinnetōk. Walk. Ri-dākdāk ṇe kiiō ḷe rej ba Debōñ. Debōñ Libai. Pija alik Ikinnetōk, juon aṃ strike. Wow, beautiful pitch. Im bar pija alik. Likūt an klọb eṇ an Ikinnetōk. Juon im juon. Pija alik, likūt an klọb eṇ an Ikinnetōk. Edeḷọñ. Ruo ball im juon strike. Pija alik Ikinnetōk. Debōñ ṇe, ewōr ippān Timmy. Kōrkōr tok ippān Nato. Out. Emān deḷọñ. Kōṃṃan bwe total score en 9 ñan 12. She's so cute. Team ri-Ṃajeḷ ej ḷeotok kōn 3 point. They're just using one field. Play ball, play ball. Eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Kakōtkōt, kakōtkōt. Jouj im ettōr, jouj im ettōr bwe eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Jej ikkure ituḷaḷ in bọọk ḷaḷ in. Score kōn iaan e. 12 ñan 9. Ri-Ṃajeḷ is lead by 3. Huh? Eṃōj an bar play ball. So that's a 4. They got 4 in. Was it not 3? Then they might have given them an extra score. Play ball. Juon aṃ ball. Pitcher Kus im likūt ilowaan glove eṇ an. Ḷap ṇa kake. Ikūti im letok, bōnako, ewōḷọk, rekappoḷe, lale jekappoḷe, ekappoḷe, Yeah. Oh my God. Juon out. Rūkaki Randy. Score is 9-12. Call it, call it. Oh! What? It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Ball first, ball first. Pitcher Kuj bar ikūti im letok, Riley deñōte. Pitcher Kuj. Bar likūt ilowaan glove eṇ an, ikūti im letok. Wow. Ruo strike, Riley. Pitcher Kuj. Likūt ilowaan glove eṇ an, ikūti im letok, Riley deñōte, rekappoḷe, rekappoḷe. Eruṃwij jidik ko, jidik ko. Ebaj bọọbọ jidik ak eruṃwij. So I'm gonna move you guys a little. Lale ball ṇe lukwōj. Ak team in Ṃajeḷ, lale jānij eo. Lale jānij eo an likao. Ekōrọ lik rej kūr. Ṃool ej deḷọñ ñan deḷọñ. Brothers against brothers. Literally. My turn, Joe. Eriksen ñan Karen. Good play. What are the girls doing? They're just sitting under the camera, Mom. Oh, okay. It's just like she hasn't seen Baba and Elena. Oh, Belena's over here. She's with Molu. Aw. Go, Buddy, last. Pitcher Kuj ṇe Helen. Likūt ilowaan glove eṇ an, ikūti im letok, Helen deñōte. Juon. Ekōṇe rekappoḷe, ṃool ekappoḷe. Helen letok, Riley letok, Helen letok. Eṃōj an Helen bar kōṃṃane juon an RPI. Let's go! Let's go! Score ñan Lena, so cute. RPI, 7 an RPI. Helen ej MVP. Ej ṃool, ej ṃool. Jimjilōk, ña ṃōk lale kajjiṃwe eo. Ekwe eo. 13-9. Jesse ñan Henry. kọọrọ bwe en kate jān doon. Buuj ej ba ejaje kōnkōn. Ak ri jet ej ba ejjab Arizona. Ekwe eṃōj jaje. Ejjeḷọk wōt ioon an kabwilōñlōñ. Epija buuj, bajjek ḷọk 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 im letok. Wow! Juon rōñrōñ eṃṃan ṃōn jān ri jet. Eḷḷātok, eḷḷātok, eḷḷātok. Ri jet reḷọk. Eñoḷọk, eñoḷọk ñan third, eñoḷọk ñan third, eñoḷọk ñan third. Wow! Hit him, hit him, hit him, hit him, hit him. Oh! Wow, come on! Home run. Infield home run. Wow! Ri jet ear kadeḷọñtok juon an RBI, eḷḷọk kadeḷọñ e make. 4, 5. Ruo out, jilu deḷọñ. Ruo out, jilu deḷọñ. Let's go. Play ball. Okay. Calm down. Ri-lōñlōñ make eo ḷọk ej ba Tini. Oh my gosh, he can hit. He's one of my favorite players. He can hit. Ekālik ṃōṃaan ilikin bar, bar ḷọk bar tok. Ekwe kōmeañ bar ṃōṃaan. Ekwe eṃōj jaje. Likao bwe en kate er jān doon. Pijak buuj im letok. I should have parked my car at the house. Juon an strike ḷọk Tini. So he doesn't hit it. Oh, yeah. Ebar pijak buuj. Im letok. Tini letok. Let's go, Joe. Come on. Safe, ekkar ñan umpire eṇ ej ba safe. Wow. Juon throw eṃṃan ṃōn jān Joe. Tok ñan ippān ḷọk ej ba Jesse. Ijo wōt ke erọḷọk, erọḷọk jān glove an Jesse. Calm down, calm down. Ekōṃṃan bwe Tini en mour ṇa ioon first base. Ruo out, jilu deḷọñ. Let's go, boys. Juon nejim eṃṃan ioon first base ball eo. Pijak buuj ilikin an glove eo an im letok. Ball eo ej eṃṃan, ṃool ke ball eo, ṃool ke ball eo, ṃool ke ball eo. Wow! Let's go, Mo. Eṃōj an rọọl jān glove an Mo. Kōṃṃan bwe en deḷọñtok Tini. Eṃōj an deḷọñtok Tini. Ekwe iñak. Did he caught that? Ekwe iñak. He caught it and then it, like, passed. It dropped? Juon ball eo ejjab eṃṃan jān Mo im rọọl jān an glove an. Kōṃṃan bwe en deḷọñtok ḷọk ej ba Tini. En mour ball eo ṇa ioon third base. Ekwe kiiō iar ba ta? Game eo ej juon game eo bwe an kallimoomo. Āinwōt ke likao rein rej irere ñan kappok final ippān Team Nation. Nesian. I think Kosrae. Ruo out. Oh, Kosrae's five? Yeah. Emān deḷọñ, ruo out. Ebar pijak buuj im letok. Ball eo ej ewo. Ekwe, kwōjeḷā Joe, ejjeḷọk ko ippān. It's okay, Bo. It's okay, Bo. Ñe ej etal ball eo ḷọk. I'm sorry. Eṃōj an jilu out. Emān deḷọñ. Austin's twin. Austin's twin. Ekwe total. What happened? What's happened? One, two, three, three. One, two, three, score. Total score ej 16 ñan 9. Team ri Ṃajeḷ eṃōj an lead kōn 6 point. Wow. Have to find one. To continue. Ekwe ekkar ñan chief referee Alejen ej ba juon ñan wōnṃaanḷọk. Oh, shoot. What did I do? Juon ñan wōnṃaanḷọk. Jej ikkure itu laḷ in ball. Oh my God. He's pitching too. It's okay. Jej ikkure itu laḷ in ball. Lōñ in jiljino. Jej ikkure top six. Ekwe eṃōj an umpire ba ke team Jide ej aikuj loe juon ñan wōnṃaanḷọk. Juon ñan wōnṃaanḷọk. Eṃōj an lōñ jānij ilo tōre in, im pija team e, pija kiiō eṃṃan ikkure ilo third base. Im bar pija team e, likjilōñ globe eṇ an team Letok, ruo ball. Jide is looking for one to. Pija team e, bar likjilōñ globe eṇ an team Letok, dekdek jān Jesse, ewōr ippān ball, karkar tok ippān Bōnatto. Eṃōj an save, eṃōj an save, eṃōj an save. Ekwe lale bwe error dikdik ko, kwōnaaj ṃadṃōde tokālik. Time out. This has been a good game so far. Ekkar ñan Jesse ej ba eṃṃan. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ḷọk rej ba Bush. Pija team in Letok. Juon arm strike. Im bar pija team in ṇa pija Bush. Likjilōñ globe eṇ an team Letok. Kuy rekōt eo wōnṃaanḷọk. Rekōt eo, rekōt eo, rekōt eo. Ball ej ba ekkatak. Wow, bobble an globe an ball. Im kōṃṃan bwe en juon out. Juon out, juon eṃṃan ioon first base. Jide is looking for 1 point to continue. Erickson. Go, Erickson. I know you're lying. You're lying. Juon ball. Ruo ball. Toraya is playing next. Next game is finals. Be careful, dude. Koba Marang ippān. What is Mejua's team's name? Pure. Time out. Next game. Time out ñan team. I don't know who's gonna live. Wait, I'm gonna be playing. Time out. You say what? I'm gonna be playing, so I don't know who's gonna go live. We're gonna go live. Parang live game yan. You guys gonna play next? Yeah. Do you hear they're only giving us 5 minutes to warm up? Really? Must be nice. Really, kwōmaroñ ke ñan TU team, kwōmaroñ ke report tok ñan je bwe eḷap aer aikuj eok. Is enough. I have no idea. I have some in my car. Yeah. Eṃōj an bar team referee kūr ñan play ball. Team in ruo ball, rej wōr an strike. Im pija team in. Bar team in Letok. Jilu ball. Im bar pija team in. Im team Letok. Babe, your team is looking for 1 point to continue the game. Tato, bring him home. Team Jide keememej bwe ñe koṃ lo juon, innām enaaj jeṃḷọk kein. Ak ñe enaaj deḷọñtok ḷadik eo ioon second base, enaaj wōnṃaanḷọk kein. Ruo ball. Take your time, Tato. Take your time. Pija team in. Wow, yes. Im bar jilu. Pija team in bar likūt ḷọk globe eṇ an team Letok. Eṃōj an bar utiej. Wow. Eṃōj ilo tōre in, eṃōj an full base. Eṃōj an full base. Juon out, full base. Ri-deñdeñ ṇe kiiō ḷọk rej ba Seaboy. Ñe ejejjet. Okay, Seaboy, bring him home. Basketball court. I just need one to continue. High, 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 high ball, high ball. Eye on the ball, Jenna, you got it. 3 juon. Tijak team likūt ḷọk, Blueberry team letok G-boy. Oh, it's okay, C-boy. Kōṃṃan bwe en full count ñan kwe G-boy. Jenna, you good? You're good. Tijak team likūt ḷọk, Blueberry team letok. And he's out. Woo! Ekkar ñan chief referee ej ba, man is out. Ruo out. Okay, Lalej, you got this. Bring them home, Lalej. Juon out ñan wōnṃaanḷọk. Ej full base wōt. Ñe enaaj deḷọñ tok Jesse, juon out strike. Enaaj kōṃṃan bwe en wōnṃaanḷọk game ṇe. Come on, boys. Ebwe enaaj jeṃḷọk wōt game ṇe ijin. Pitcher team likūt ḷọk, Bluebird ṇe. Ooh. Ruo im strike, Alice. Oh my gosh. OMG. Pitcher team. Last one. Im likūt ḷọk, Bluebird ṇe, team letok. Oh. Ruo juon. Jesse, run. Pitcher team. Go home, Jesse. Likūt ḷọk, Bluebird ṇe. Ikōt in bar jotok. Oh! Man, good game. It's okay, Jide. Eṃṃan, leddik ro, ia ba kanni roster ko an eañ. Team ko an leddik, jouj im kanni roster ko an eañ. Jouj im kanni roster ko an eañ. 5 wōt minit in an eañ practice. Ekwe, I'm out. 5 wōt minit in an eañ warm up. Ekwe, jeraaṃṃan ñan both team. Eḷaptata ñan ri-Ṃajeḷ. Āinwōt ke raan ej ettōr ñan final. Joe! Team ko an leddik, jouj im itok im fill up roster ko an eañ. Kiiō wōt kiiō. Oh, it's okay, brothers. It's okay. All right, we're gonna play next, so I'm out. Team ko an leddik. Koba maroñ ippān Bude. Koba maroñ ippān Bude. Ñe koṃeañ maroñ wōnṃaantak im kanni roster ko an eañ kiiō bwe. Hopefully someone will live our game for you guys. Kajjioñ kajjioñ tar kate.